35-чи, 6-чы, 7-чи, 8-чи жыллада немелеге, Москвагъа, съездге да баргъан. Къайсын ма мында аллай неме айтханды. Сора залдан адамла запискала бергендиле. Сымайыл къаллай адам эди, сен Сымайылны къалай таныйса деп. Сора ол алагъа, ол запискагъа аллай жууап бергенди. 36-чы жыл писательлени съезди болгъан эди да Москвада. Хар келген республиканы делегациясын объявить эте элле. Сора объявить этселе, делегация кирип, залда олтуруп, орун алып олтуруп бара элле. Сора Къарачайны делегациясы келди, башчылары Семенланы Исмайыл деп алай объявить этгенлеринде, зал ёрге олтурду да бютеу. Сымайылны алайда олтуртмадыла, ары сценагъа кётюрюп къойдула, нёгерлерин да, кесин да анда олтуртдула деп. Сымайылны жазыуу Россия империяны белгили жазыучуларыны халларын эниклейди. Жазыучула бла поэтлени бир къаууму тышына кетелле. Бирлери тюрлениулеге ийнанып къалалла. Кёп бармай, аланы бир талайы властдан айырылалла. Жырчы Сымайылны большевикле махтар, сылар ючюн къалмайла. Алай а, аланы сёзлери бла этгенлери бир-бирин тутмай башлагъанында, ол тынгылап турмайды. Кёп бармай, аны миллети сюргюннге тюшюп кёчюрюледи. Сымайылны власть энди эсгермейди, сыйы унутулуннганды.